yingisa mangwa yi pfumala timhondzo hi ku rhumisa. Muyingiseri Tokoto Studios yi ku tisela nkateko wo endla vunavetisi eka Facebook page na le ka YouTube channel ya vona. Vuxokoxoko hi xitalo bela riqingho eka nambara 083 958 9310 kumbe u rhumela marungulo ya wena eka email address ya ntokotostudios@gmail.com. N'wana mani vutlhari bya mhangela hi ku buta. Hey, akwamkela eka siku ra namuntlha u ri na mina Bazani Vigeta Khundula aka episode leyi faka hi famba ehenhleni ka yona. Hi mina muhaxi wa wena eka siku ra namuntlha a tambyeni na Timothy Myambo. Kambe muhumelerisi i G1 Solmakam kwala ka channel ya G1 Solmakam. Eka siku ra namuntlha la ni nga khoma kokwani Majimi kumbe Boti swi ta hi ku wena i lava ku vula swi eka siku ra namuntlha. Na mamkela kokwani eka siku ra namuntlha. Hey. Mi pfukile? Hi pfukile. Hi pfukile. Ni xeweteleni valanderi va channel ya G1 Solmakam. Avuxeni. Va byeleni ku ri n'wina mani? Hi mina Jimmy Mabasa Msimiki. Okay. Mi davuka mi suka kwihi? Kokwani Jimmy Mabasa. Ni kumeka kwala ka Mdavula kwala ku ri na yisevi hi kwa hi tshama kona. Okay. Hayi hlamuselani na lavi mi sungula ku nyiketa background ya ku mi davukisa ku yini mi suka kwini a ni ku na leswi swa ku hi suka hi ti GG ya ku yini sweswo. Hina hi suka nge ti GG a hi tshama kwala. Okay. Hi tshama kwala ivi kusuka ka hina li 68 hi ta tshama hala switandini leswi. Yeah. Ka hi suka kona la ku a yisevi. Okay. Mi davuka mi ri vangani ka n'wina? A ka hina hi ndyangu hinkwawo. So yelta ka papa tsongo na hinkwavo. Hayi lava ka n'wina ka la ile ku lava sesi. Okay, 4. Mi 4. Loko lo wala munhu landaka. Okay. Mi namba mani n'we? Number 4. Okay. Mi twala mi ka mi duma ngola va ka va ku Majimi. Ri ta njhani lera Majimi? Majimi leswaku va tsandzeke ku vula ku Jimmy mina hi mina Jimmy. Okay. So vo dawuleka so even fika la ni swi amukela ku masiku hinkwawo Majimi va tsandzeka ku Jimmy even fika la ni nga hi mina Majimi swi lunghile. Na swi nga mi endli nchumu vanhu va ku Majimi. Swi nga ni endli nchumu ni swi vona nga ku va tsandzeka ku vula ku Jimmy. Hey na xo xilunga xo hlupha karhini lowa wa khale. Na ku landzelelisa ni vanhu loko va ku Majimi leswaku vona ku Jimmy leyi a va yi tirhisile swa xilungu Majimi wa yi vitana changa. Okay. A hi vulavuleni mi fika njhani ka vuxaka bya ka Makamu? Hi leswi vuxaka bya ka Makamu na mina byi ti hi mukhuva lowu munhu wo ka a nga swi twisisi mara ni ta endla ku va swi twisisa. Mina a ni tshama na nkulukumba wa mutu lava nga Papa Soul. Ivi ku tshama na mina la ni sungula ku tshama straight kumba hala nkama lowun'wana a no tani ni ta jikajika ni va kamba hi vo 95 ni hi tani va vona va kha va tirhela le a Elimi. So a ni ta la no ku va vuyini a ni ta mara ku ta tshama ku fana na leswi ni kumisaka swona la ni sungule ku tshama la hi 97 to ni tshama na no vusuli la mphamelo ya swakudya ni endla swin'wana na swin'wana kwala. La ku twisisa lomu ku tshama mi tshama kwala mo vula ku tshama kwala ka Vasoni. Ku tshama ku fana leswi mi ni kumisaka swona swa ni sungule ku tshama la hi 97 ku tshama la. Okay. Ku ta fikela sweswi. N'wina na Papa Soul mi yini mi vanghana mi maxaka mi yini landeni? Mi ta kahle muhulu wa mina n'wanjaka va teku ka Makamu a Vandezi u nga muti wun'we na lowu. Muti wun'we na lowu. Se vanhu a va nga koti ku swi twisisa se mi endle kahle ku mi ni vutisi ni kota ku swi hlamusela. I muti wun'we na lowu. Lero a mi vanghana vo n'wina? Hi leswo i vanhu va swi tekisa ni lo mina ni Mabasa ni Simeki lava va ku Makamba ku swi ta njhani kati ku na mhani hulu na mhantsongo. Se mina vuxaka bya mina byi le ka mhani hulu lava ku muhulu wa mina ve vo nga sungula ku tekiwa la ka Makamu. Lero von'we mi va makwavo? Okay. I Boti na Ndisani. A vulavuleni ka vuxaka bya Boti na Ndisani mi khomana hi ndlela leyi swa tika ku khomana a mi khomanisi ku yini loko va ha ri kona la vuton'wini bya vona bya siku na siku? Ku ri loko va nga ni voni a va nga swi twisisi
hayi loko va nga ni voni loko soli loyi loko o ya xikolweni kumbe hi mugqivela hi wona ntlhanu va nga ni vonangi hi wona ntlhanu hi mugqivela nampundzu u fanele a paka tata ni vitana va ku vitele ni ngu ku kuma ni nga vuyangi na wena ni nga ku yi kaya swi yimele kumbe ni fana ni vuya na yena vuya va ta kota ku ni vona papa ya se n'wina a swi ri koho leswo loko ri nga phelangi ni nga n'wi vonanga ni tsaki impela hi swona sweswo na mina loko ni nga va vonangi a swi nga yinangi a swi nga ni khomi kahle ni twi Sola swi vulavulanyana ndhakunyana va ku papa a ku ri munhu wa ku nwa byala n'wina na vona ke a ku swi endlisa ku na n'wina mina or a ku nwa vo va ri voxela ndzeni a hi nwa swin'we a hi nwa swin'we hi lero byala a hi nwa swin'we va tirha kwala khempe la a hi kumeka hi ri swin'we ni hi ya khempe na le camp a va ni tiva va hisa va le camp vakulukumba va kwala na loko ko va na mitini a va nga ni hlongoli vona vakulukumba va kwala ku loyi ku na mitini va vulavula leswi a va ku tanala loko va na kusuka la ka mitini va ku tana haleni u ye makama u ta tshama na wena la u yingisela leswi swi nga hi swona la leswi hi lavaka ku swi bula hi ku teka hi ku fanisa na la a hi vulavuleni n'we mi nga va na nkateko wa ku va na vona papa Sola ku ri munhu wa njhani a va ri munhu wo leha va tlhela va va na ntima ku mi vula ku a va ri njhani ku leha kumbe ku tshuka mahanyelo ku tsaka na vanhu sweswo a swi zangi swi koneka swi ri kona swona a swi ri kona loko munhu a ni pfuka na vona ya ni kholi ku munhu hambi vo wa mfundhisi u nga biwa hi mpama ka amen pfuna wani wo fana na wu tlherisela sa yi hanyisa sweswiyani lero loko yi suka yi sukile loko yi suka yi sukile ene loko mina no vulavula ku a hi tshikini swilo leswi ka hi famba va ni twisisa loko na vona vo leswi nga endla ni va twisisa hi leswi hi hanyisa swona a hi vulavuleni loko se va taka va va nga ha pfukangi rendo ra n'wina ku famba mi ya tindhawu leti a mi lava tona swi nga ha fikeleri ngopfu a byi ri njhani vutomi laha a swi ni karhata ngopfu hileswaku loko vona va nga ri ku fambeni swi fana na loko munhu a nga dyi n'wini khamita yi siku loko yo kha n'wini khamita ya mi languteni a nga dyi swi ta mi khoma njhani na n'wini mi nga fikelelela mi vabyaka kambe ni tiyisela ku hi ku leswi a ha famba kahleni a ni tshama na yena swi vula ku loko ni doja swi vula ku a ni n'wi rhandza a ni n'wi rhandza wa nkama lowu a ha ri straight a ni famba na yena kun'wana na kun'wana hambi mina ni nga swi tivi ku yiwa kwihi mara yena ni to vona ku ta movha la kaya va ku khandziya hi ya ku ya thoya nduku hi leswi a hi hanyisa swona hambi va vavisekile a hi vulavuleni hi siku ro sungula siku reriya mi nga twa ku makama a nga ha ri koho vuton'wini mina ni vutisa swilo swa good ngopfu so a ni ha tlele loko ni ya tlele a ku ri ku hi Friday ni to vulavula ku hi Friday ni tile hala na madambu loko hi ta na madambu ni fika ni tshama na vona loko ni tshama na vona ivi va ku ka mina a ku ri na rhandavula yinyana yin'wana kwala ku na one room ya Sola va ku ka mina wa nga ta halini loko ni ta lava nga kona va tshamini va ku famba byela kokwana wa wena va ku nyika xichalani ivi mina ni suka ni landa Mhanasoni ku ve ni nyikeni xichalani Mhanasoni va famba ni mi ya teka laha henhla ka mbedo xi kona xichalani ivi ni fika ni teka va ku ni TV va ku ni fingeneti ivi ni va fingeneta loko ni va fingeneta va ku ka mina wa ta ku tlanga bolo siku leri na madyambu va ku ene leyi bolo yi kahle ngopfu n'wana ingaku yi ta wina ni ku hi swona yi nga wina ni ku na rhandza ku tlanga swa losi right va ku ka mina famba endla tiya a dyambu ya laha ivi ni suka ni ta ni fika ni byela koko ku na mati yo vila na va ku ivi ni ya ta ku na xifulakisanyana xin'wana xo tani ivi ni ti fika ni chela mati lawa ni yisa laha ni chela a va yi nwangi swi sweswo ivi ni ku na famba ivi va hlekelela va ku mi za heta vona na mndu impela loko ni famba ni ya kaya ni tele ku na mpundu mhani a va pfukini nampundzu se
va twaku hi van'wani va kha va vulavula hala khefini va nge ku na nkosi hala ya New Stand ka Makamu va nge ka Makamu ku hina hi va tivi va nge munghana wa Majini hikuva va nga hatla ku tiva nkosi wa loko loko va ku munghana wa Majini va ku ho hava vona lovo leha vo tirha laya hi loko va vulavula ku i munghana wa Majini hikuva va nga kota ku swi twisisa ku ku na munhu la nga lova right i mhani va ta hala ndlwini va fika va ni pfuxa ni twa van'wana va kha va vulavula va ku na munghana wa Majini a nga lova Makamu se wena sweswi pfuka u famba u ya le loko u famba u ya kona i ta straight i languta ku na vanhu na kumbe vanhu vo hemba ivi ni ta fika ni hlangana na nhwanyana un'wana mara swi lovile nsati wa Siradlingo se loko ni fika laha u khomi bara wa yi veka bara wa ni languta loko a ni languta na n'wi vona ku munhu u nga ku kona swin'wana se i chava ku ni byela loko a chava ku ni byela loko ni kokanyana milenge ni vona a ni languta a phoxanyana bara a yima ala ivi loko ni fika la goveni no jika a na ha fiki hala no jika no tlhela so ni ha fika kun'wana laha henhla la ku na muti ku na byala a byi hlutiwanga no fika no nghena loko ni nghena lava va loko ni kha ni ta veri misa loyi a swi vula ku a nga swi tivi chomi ya ko yi lovini na vatwa mara no fika no tshama loko ni tshama no vitana xikala nuna loko ni nwa ximinyana no siyela un'wana no tala loko ni tala no fika no yima laha no kuma ku loko na ha yimini ko ta movha wa Vilankulu mukhomi yi lovini marewa ni no sesibete ivi ni kuma ku la loko ni fika la loko se u fikini ku ta Swaranoko loko Swaranoko va ta hi fika hi nghena le ndlwini loko hi nghena le ndlwini malume va tlele embedweni va lovini hi minkama walowo so leswi va nga lova vanhu lava van'wani noko va chava ku khoma so ni ya ku hala ku nga na vo mhani hala kombela xo kota ku lakani ivi va ku famba teka wardrobe ni fika la wardrobe teka lakani ivi ku va lo se lava va chava ku khoma ni nghenisa lakani hi ri ya la hansi ni ri khavara so ni va khavara so ni kha ni va hundzuluxela makava lava van'wana va chava kona swi ta ala ku hi swi fika hi fana hi tlakula munhu loyi hi n'wi yisele hi ku ni ri nexe ni nge n'wi tlakula mara ku n'wi repa ni swi kotile so ni kombela ku va kulukumba la tanani hi ta kona va chava vo Swaranoko na vona la se hi ku na vakhegulu laya se ni ya ka vakhegulu lava hi le munhu se hi pfuna nkarhi wa leha se swi endlisa ku hi ku lava va chava lava se hi ku huma vakhegulu vambirhi ni ku mina ni khoma hi hala ka miri hala lavan'wana va khoma hi hala ku hi kota ku va ninginisa hi va yisa le movheni a ku ri hava hexe a ku ri migqivela tihexe leti a ti humile hinkwato ti yi ku lahlini a ti yi ku lahlini so ivi hi ya va layixa a movheni lowa wa baki ya swara wa vona Simpson hi loko hi va teka mina ni tshame hala ndzhaku noko a rheyila movha wakwe a rhangi phambeni mina ni tshama na xidumbu se hi kota ku va yisa a muxara a mbawa lero a Vuwani kusuka kona ivi hi fika laha Vuwani va ku va chichile ivi hi va chicha loko hi va chicha mihisa loyi a tirhaka laha Vuwani a nge va tshikeni laha hansi se mina ni n'wi vutisaka hi va tshika njhani laha hansi va ku ri ku kuma a ku no hi ta sala hi va hina ni ku mina sweswi wena hi to endla ku u jika u endla lexa poto ra wena u xi yisa laha hansi i va xi endla ku mi va ku ta tlakuliwa hi mina na we hi va nghenisa ni kha ni swi vona la hi ku u ta sala ni ku mi va nghenise mi nga va nghenisanga ni ku nenge lowu u tsemeki khale lowu nenge wa vona a va na xivati musunani wa swi vona na wena a ku ivi a humesa phepha reriya ni sayinela ka hi va nghenisela ka poto leriya ra vona hi a tirhi hi va tshika laha hansi se mi ni ala sweswi ni nga va siyile handle vo nakanaka swantswa hi va teka mina ni nga va tisa hi va layixa hi va nghenisa laha ivi u gandla xi xa wena u pfala u xi khirisela lexi xa wena impela u endle sweswo ni nga n'wi byela swona ni hisana
a hi bohi tlhela hi tshana kambe episode leyi landzelaka u ta kota ku swi twa ku ri heleli kwihi na swona. Fine. I'll do it myself. Takata Studios. Home of technology. I will look for you. I will find you. And I will kill you.